Y esto lo empezaron a construir en los 90. ¿En los años 90? Sí, 92. Creo que se inauguró en el 94, no, en el 95 se inauguró. Ah, lo bueno que conserva la cuestión... topografía. Sí, que la cuestión agreste, ¿vio? Sí, claro. Sigue siendo... Yo no sabía que existía. Estamos lejos del mar, Está pero lejos, eso sí. también hace que sea un poco más seguro, Claro, que claro. un montón de cosas, porque bueno, no Sí, cualquiera sí. se camina 20 cuadras o tiene O que más, tener auto o algún tipo de Es que tiene que vehículo. venir en vehículo, tiene que venir en Excepto vehículo. la gente que viene en tren, que bueno, pero ya saben, lo conocen, es otra cosa. Perfecto. Así que bueno, Perfecto. que siga disfrutando. Bueno, muchas gracias, Saludos. señora.